Турӑ ҫӗре тунӑ, ыттине строительсем. Ҫак каларӑшран пуҫларӗ правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗл пулура паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Уншӑн строитель кунӗ питӗ ҫывӑх пулнине пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен хӑйӗн ӗҫ кун-ҫулне шӑпах ҫак профессирен пуҫланӑ. Уявра строительство тытӑмӗнче тӑрӑшакансене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Ҫулсерен ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче строительсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра ҫулсем, ҫурт-йӗр тунӑ чухне хальхи йышши технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Ӑслӑ ҫурт мелӗсене алла илсе халӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ. Кӑҫал ҫак инфраструктура проекчӗсене пурнӑҫлама Чӑваш Республикин Правительстви 5 миллиард тенкӗ бюджет кредичӗ пӑхса хӑварнӑ. Канаш, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тата Шупашкар районӗнче комплекслӑ строительство ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче Ҫӗмӗрле тата Куславкка хулисенче коммуналлӑ хуҫалӑхра пысӑк ӗҫсем пурнӑҫласшӑн. Кӑмӑлсем аван, ҫитӗнӳсем пур. Кӑҫал тус строительнӑй компани 30 ҫул тултарчӗ. Ҫав 30 ҫул хушшинче миллион квадратах ҫитеймен-ха. Вот ҫав еннелле ҫитсе пырать. Эпир ҫурт-йӗр тунӑ, шкулсем, садиксем. Юлашки 15 ҫул хушшинче Шупашкар хулине ҫӗклетпӗр. Ӗҫ нумай. Строительство комплексӗ аталансах пырать. Савӑнтарать хамӑрӑн хула та ҫӗнелсе пыни. Пурне те ҫитсе пыракан строительсен уявӗ ячӗпе саламлатӑп. Пурне те сывлӑх, ырлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем туса, ӳсӗмсем туса пыма сунатӑп. Ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫармалли программӑна тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх илме тивӗҫекенсене хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтерес ыйтӑва та татса парасшӑн. Нумай ачаллӑ ҫемьесен тӗлӗшпе те тӗрлӗ йышӑнусем пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ӗҫ пурне те ҫитет, ҫавӑнпа та ӑста кадрсем пур ҫӗрте те ылтӑнпа танах. Алексей Петрянкин пӗчӗкренех ашшӗпе пӗрле кирпӗч купалама хӑнӑхса пынӑ. Строительсене вӑл ӳнерҫӗсемпе танлаштарать. Ҫулсерен республикӑри чи лайӑх кирпӗч хуракансен конкурсӗнче ҫӗнтерет. Тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Вӑй пулсан, сывлӑх пулсан соперничествопӑр. Пирӗн завод вӑл комбинат, пысӑк завод-комбинат. Вӑл пинте тӑхӑрҫӗ утмӑл иккӗмӗш ҫулта пуҫланса кайнӑ. Пӗтӗм ялсенче, колхозсенче, совхозсенче пӗтӗмпе илсе унта мӗнле каламалла сенохранилищӗсем, коровниксем, свинарниксем, детский садиксем, дом культурӑсем, школсем, унта правлени колхозсем веҫ пӗтӗмпе пӗр строить тунӑ и ҫурт-йӗрсем те халӑх валли. Пурнӑҫӗ хӑя тӗртсе пырать малалла мӗнле туса лайӑхрах туса пымалла. Вот ҫавӑнпа эпир ӑна пӗрре эпир ӑна ӗҫлеме пуҫланӑ ҫак ӗҫе, ҫак ӗҫпе ӗнтӗ эпир ӑна малалла кайнӑ ӗҫлеме. Ӗҫри ҫитӗнӳсем тунисене Раҫҫей тата Чӑваш Республикин патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ паттӑрсене халалласа уҫнӑ асӑну комплексне хӑвӑрт тата пахалӑхлӑ туса панӑшӑн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Вериев.